Так, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Tak, bul jerde birinshi ERPlardı ne qılıp jibereyik. И sizlerdiń aldıńızda óshirip taslap, и qaytadan ustanıp ketemen, jigitler. Hesh kim tanısım joq, men hesh qanday, как, jaqınshılıǵım joq. Bárshege, jigitler, jańa jıllarıńız benen jaqsı kútip aldıńız ba? Tak, házir bári jazıladı. И erteń tapsırıladı bári. Házir program bolıp úlgeriw kerek, á? Вообще так. Raxmet, raxmet. Enkes Crazy, birinshi keldiń. Бля. Tak. Jańa jıllar menen от души. E, uyıqlamaysızlar ma, jigitler? Ele men hesh zat taslap úlgermedim ǵoy. Tak. Bishar, от души. Ne zat bul? Как, mine, Play Markette random programma. И baǵana mınanı úyrenip shıqtım, biraq óshirip taslayman. Jigitler. И ustanıp ketemen aldılarıńızda qaytadan. Qalay bılay? Как, 10 ERPnıń iyesin tawıp alayıq, jigitler. Televizor. Mine, kózlerińiz aldında просто так bir, eki dep. Ózi 22 nomer bar ǵoy bizde. Mine, boldı, jigitler. Tak. Tak, házir, ya. Bizler de oynaymız ba, reyd ba? Как, 100 adam qosıp aktiv bolsańızlar, jigitler, oynaysızlar. Eger как qosıp qoyǵan bolsańızlar. И bu jerde RP konkursqa qatnasqanlar 22 adamımız. Sonıń ishinen 22 nomer aldı ǵoy. 22 adam emes, как. Menimshe 15, 50 sonday adam ǵoy. Kóbirek nomer alǵanlar hám bar ishinde. Úsh nomerden alǵanlar da bar. Sonıń tek 10 nomer utadı. Házir kóremiz. Qaysısı? Basıp qoyıp qoymań, men layk. Crazy dese. Так. Так, kim utadı eken, á? И уже baslandı, jigitler, mine. Уже как men nomerlerin jazıp alamın. И YouTube'da hám turadı ǵoy. Múmkin YouTube'da turmaǵan jaǵdayda men как jazıp alıp qoyaman. Так, jigitler, и baslandı. Mine, 22. Вообще, так, nege mınanday bolıp ketti? Túsinbey qaldım. Играть. Ya, повторить eki часть. Yaq, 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 yaq. Да. Mine, jigitler, 22 nomer. Уже birinshisi ketti, mine. Oy, mına mańlayım. Birinshiden Dakonnan baslap ketti ǵoy, Dakon. Как, birinshisine, birinshi nomer túsip ketti. Usı jerdemen. К вам, что там? Birinshisine birdiń ózi túsip ketti, jigitler. Молодец. Уже как bárin qırıp attım. Ещё jáne ekinshisi. Да, 13. 13 kim mıyaqta? Kenjebaev 03 deydi, ya? Да. Ekinshi nomerge 13. Biraq bir nomer qaytadan túsiwge bolmaydı, jigitler. Вообще. Да, 17. Úshinshige 17. Aha. И. Да, 16. 16 kim? Layımbet deydi. Layımbet. Да, молодец. Tórtinshige 16 tússe. Toǵız. Tórt deydi. Давай kóremiz. Ele altaw bar ǵoy. Enkes crazy ótip ketti ǵoy anaw. Úsh deydi. Nuke 07. 007, ya? Men ǵoy 16. Crazy, молодец. Sonıń ushın kóbirek cifra alıw kerek, jigitler, как garantiyalı bolasızlar. Úsh te. Как. Ele besewi bar. Mınaw besinshisi edi. Да, jetinshi nomer, jigitler. Shu deydi ǵoy. Bugo. Nurdáwlet, sen be? Kim mınaw? Да, túsiriw kerek. Oy, ol qıyın emes ǵoy, вообще. Jetinshi nomer, ya? Ele как? Tórtew bar ma? Oy, бля, 20 dan ótip ketti. 19, KR Kaptain. Oy, kishkene bala edi, keshege túsindiremen dep qandı iship edi. Uttı ǵoy, молодец. 20-nomerde. Yaq, 19-nomerde, ya. Oy, túsindiremen dep óldim-aw bir bala. Da, prak boladı ǵoy. Mınalardı tapsırıp alayıq ǵoy. Как tapsırǵanda azanda, как, jigitler, erteń tapsıramız. Obedke jeymiz, asıp uyıqlaytın shıǵarmız. Odan keyin, jigitler, birinshi anıqlap alamız búginge. Házir anıqlap alamız. Erteń salınadı anıq, jigitler. Kóremiz. Ele úshewi bar. Da, 12. Hesh qaysı nomer qaytadan túsip atqan joq. Qaytadan tússe, qaytadan aylandıramız, jigitler. 12, 8-ge. 12-de kim bar? Jáne Kenjebaev. Yaq, Ereke eken, á? 12-de Ereke. Молодец. Oy, бля. Crazy. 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 Молодец. Tústi ǵoy anaw вообще так. Uyıqlamay kútip atqanday bar eken. Toǵızınshısına tórt tústi, ya? Бля, neshe RP utıp kettiń, ey? Adaspasam, ekew me? Так. Endi taǵı birew bar. Aqırǵı adam. Da, 20. Молодец, вообще так. Jigitler, ulıwma qaytadan hám túspedi, ya? Qaytalap, qaytalaptı. Voy, raxmet. Assalawma áleykum, ne bolıp atır? Как, RP oynatıp atırıptı házirshe. Keshegide konkurs ótkizdik ǵoy. Sonıń iyelerin anıqlap atırmız, jigitler. Erteń bári salıp beriledi. Так, 20-nomer. Da. Birinshisine bir tústi, Dakon. Ekinshisine 13-nomer tústi, Kenjebaev deydi. Úshinshisine 17-nomer tústi, Kalmuratov Nurjan deydi, ya. Вообще так. Úsh márte, úsh márte nomer alǵan eken. Хотя birewin tutıptı, молодец. Tórtinshisine 16-nomer, Layımbet Part. Ol da nomerler kóp. Besinshisine úsh tústi. Ol da Layımbet ǵoy. Молодец. Bilgendey alıptı, ya? Ya, úshinshisi Nuken eken, блядь. Besinshi utqan adam Nuken, 007, úshinshi nomer. Как, jigitler, mine tur ǵoy. Qayaqta edi? E, mında, mında, mında. Mine, jigitler. Mına skrinshot etip taslasańız da boladı. Vay, raxmet. Qızıl kitapqa kirip keteyin dep turman-aw. Mine, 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 kóriń. Toǵız, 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 toǵız joq. Jeti. Jeti túsken ǵoy, Rogue. Bugo ma? Mine, mına jerin skrinshot etip alıń, и sodan taslay berseńizler boldı maǵan. Erteń bári salınadı. Layımbet tórt penen 16. Da. Jigitler, kórdińler me? Endi prag basayıq. Házir men PUBG-ge kirip alayın. Tak, tak, tak. Ekran óshirip turamın, jigitler. Kórdińler ǵoy nomerlerińizdi. Ayımbet, 4 penen 16. Boldı, Crazy. Taslap qoyasıń. A, men bu jerge waqıt qoyıp ketemen. 1 minut emes. Adaspasam, adaspasam, sol 10 minuttıń ishinde kirip bolıwım kerek, jigitler. Oynatıp atırman ǵoy. Qalay? Jigitler, bárshege assalawma áleykum, assalawma áleykum. Qalaysızlar, jaqsı kútip aldıńızlar ma jańa jıldı? Da, kórdińler me, meni kórsetti, awa, Crazy tap seni kórsettim. Tak, ne ǵoy, jigitler? Prak. Bolmaydı-aw deymen, á? Chё-то. Hámme uyıqlap atır ǵoy, вообще так. Oynaymız ba? Kórmeyatpan ǵoy, men oynaytın adam kórmeyatpan ǵoy. Oynaytın adam kórmeyatpan ǵoy, jigitler. Oy, wa aleykum assalam, jigitler, bárshege. Tamam, shıǵıp atır, brat. Jigitler, вообще так, barlıq adam kútip otırıptı dep oylayman, qayda. Dım onday emes, prank bolıp atqan joq. RPlar kanalda turıptı. Anday 5 degen belgi bar ǵoy, молодец, как молодец deyseń ǵoy, sonday belgi qoyıppan, jigitler, qasına. И sol belgiler uttı da, jigitler. Belgilep qoyıppan. 22 nomerdi 10 nomer uttı. Oynatıldı. Strimdi qaytarıp kórseńiz de boladı. Nomerler alıp qoyǵanlar bar ǵoy, tipo. Ne, prank, prank bolmaydı, jigitler, вообще. Erteńnen boladı. Prank, jigitler, вообще так, onday 100 adam, ya, хотя бы 50-60 adam hám joq qoy. Prank kiretin házirde. Давай, давай dep turǵanlar joq qoy, вообще, jigitler. Biraq RPlar oynatıldı. RPlar erteń salıp beriledi, jigitler, jazıp qoyıń. Tek sizlerdiń Telegram username-ińizdi bilemen, bolǵanı. Telegram username-ińizdi bilemen. Sizlerdiń PUBG IDińizdi bilmeymen, jigitler, RP utqanlar. Jazıp qoyamız. Telegram admin, Riba. Jigitler, bárshege kún bolsın. Tak, prank, prank bolmaydı, jigitler. Oynaytın adam joq qoy. Hámme uyıqlap qalǵan ba deymen.